Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian zapi ka min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian rian kan i telnak zawn ah Bawipa nih an kan fialnak zawn cio in chaw le va in sifak bawmhnak ralzaam bawmhnak lei ah harsa bawmhnak lei ah kal cuahmah mi kan um bantukin thawngṭha lei ah kal cuahmah mi zong tampi kan um i cu lak chungin Gospel Ministry International zong ralzaam bawmhnak lei he ngaihchiami topinak lei he thawngṭha karhzarnak lei he hmunkip ramkip ummi a hleice in US lei ah committee ṭha tein dir i rian an ṭuan cuahmah mi cungah lawmhnak tampi kan nei ti kha keimah pumpak te zong van chim ta ka duh i tutan ah lamkaltu cauk kan i hrawmmi chungin dal hlei nganak kan zoh lai i Jentail mi le Moses nawlbia ti si lai i Jentail mi le Moses nawlbia ti kha Jentail mi hna nih Pathian nih Sinai tlang ah a rak pekmi Abraham sinah a rak pekmi Israel mi hna nih an zulh dingmi phung kha Khrihfa an si hnuah an zulh ve a hau maw ti biaelnak kha dal hlei nganak ah a chuakmi chungin mah cucu Pathian bochan in kan zoh dingmi si lai i Cang khat hnu cang khat ka chim lai caah khan ka rel ti lai lo i ka peh colh lai. Jerusalem pumhnak ti si. Le Khrihfa kal um ning le Judah biaknak kal um ning hi ṭhen hei thiam a hau i hihi a kal zia kan kal um zia kan ṭhen hei thiam lo ahcun kan nawn nok a fawi te i Khrihfabu a dir hlan ah hin Khrihfabu a dir khawhnak hnga ding caah Pathian nih a rak i tinhmi Jesuh Khrih a misual khamhnak le Khrih pennak kha Jesuh Khrih nih a dirh hlan ah cu a dir khawhnak hnga ding caah Pathian nih Israel mi cu a rak thimmi hna, a rak kawhmi hna miphun an si. Pathian tinhmi tlamtlintertu dingah Pathian nih a rak thimmi miphun an si caah cu Israel mi cu Pathian nih a rak kawh hna, a rak hruai hna, an i uknak ding caah phung a rak pek hna, nawlbia a rak pek hna i cu a rak pekmi hna phung le nawlbia cu Israel mi hna caah pekmi si tikah cu Khrih nih Khrihfabu a dirnak ding caah Pathian nih hmanrua a rak hmanmi hna tuang rak timtu dingah a rak timtuahtu dingah a rak chimchungtu dingah a thlam in a rak langhtertu dingah a thimmi hna Israel mi hna nih an zulh dingmi phung kha Khrihfabu a dir hnuah Jentail mi hna zuarpar tan lomi Pathian biakamnak zong a rak hngal lomi miphun nih khan Thiang Thlarau an van co i Khrihfabu an van um ve tikah hin Moses phung zulh cu a hau maw? Cuarpar tan cu a hau maw timi buainak kha hung chuak. Le phung hlun zul loin phung thar in an kal. Sihmanhsehlaw kha Khrihfa hmasa hna kha Judah mi ṭhiamṭhiam an rak si tikah cu Judah mi hna cu an pu an pa an hringsortu hna Abraham chan in Pathian nih cuarpar tannak phung, Sabbath phung le zeizong vialte kha a rak pekmi hna kha Khrihfa an si hnu zongah zulh thluahmah a duhmi le Jentail mi hna zong Khrihfa an hong luh ve tikah a nungmi Pathian an hong biak ve tikah an cuarpar kha i tan ko hna seh law phung hi zul ve ko hna seh ti a duhmi micheu an um tikah cu kong cu zeitindah kan tuah lai timi buainak nganpi a chuakmi kha Pathian sinah thlacamnak he lamkaltu hna nih tulio holh kan chim ahcun meeting sung phiatchiat biaceihnak te he Jentail mi le zu Jentail mi le Moses phunglam Jentail mi le cuarpar tannak phunglam hi pehtlaihnak a nei maw nei lo ti kha biachahnak te an tuahmi kong si a biapi ngai ko hi kong hi kha ka van rel lai. Judea ram in mi cheukhat kha Antiok khua ah khan an ra i Moses nawlbia nih a kan cawnpiak bangin nan cuarpar nan i tan lo ahcun khamhnak nan hmu kho lai lo tiah unau pawl kha an cawnpiak hna. Kha le kan mithlam in kan van suai dingmi le kan van ṭhen hei dingmi cu. zeidah a si tiah cun atu i ka chimmi Abraham chan in cuarpar tan in Pathian nih a hmelchunhmi hna Israel mi hna Sinai tlang cung ah kum 400 sal an tanak in Bawipa nih a hruai hna i Kanaan ram an va phak tikah an zulh zungzal dingmi phung Israel mi hna nih an zulh dingmi phung kha Sinai tlang ah Pathian nih a pek hna tikah cu a pekmi hna phung cu khamhnak Pathian he i remnak bak ah a ruat i ai cawnpiak zungzalmi Judah mi a hleice in Farasi mi hna caṭial thiammi hna sang bik ah an ruahmi cu mah cucu Moses phung zulh i cuarpar i tan i Sabbath i Pathian biak kha annih nih van kainak ah an ruah tikah Antiok khua Khrihfabu a hung dir i cu Khrihfabu ah cun Judah mi he Jentail mi he an hung um tikah zei an ti tiah cun cu mi cheukhat nih cun Moses nawlbia nih an kan cawnpiak bangin nan cuarpar nan i tan lo ahcun khamhnak nan hmu kho lai lo tiah unau pawl kha an cawnpiak hna ti. Cucaah Pathian nih khamhnak lam ah a sermi cu pa paohpaoh nih chuahthlak chuah ni bakin an i riat ni ah cuarpar tan i Sabbath ah dinhter i Sinai tlang cungah Pathian nih Moses sinah pekmi nawlbia zulh kha van kainak a si ti an i cawnpiak caah Khrihfa kan si. Jesuh Khrih thinak ah ka thi i ka minung hlun a thi ve cang i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah mithar ka si i Jesuh nak i a luangmi thisen nih zungzal ka sual ngaihthiam a si cang timi thawngṭha hi a hmaan lo. Hihi van kainak a si lo. Cuarpar nan i tan lo i Moses nawlbia nan zulh lo ahcun van nan kai lai lo tiah Khrihfa cawnpiak ning he ai kalh bakmi hi kan in cawnpiakmi hna hi Israel mi hna kannih kan pupa chan in Abraham chan in hmelchunhnak a si i Pathian biakamnak a si i atu Jesuh Khrih nan timi tham cu Nazareth in a hong chuak i kha mi a hong hleng i vailam a hong thi menmi a si tiah an ti tikah ai khat bak lomi ti, ti le mei van le vulei tung sehli ai lingtalet bak mi cawnpiaknak kha um cang. Cu tikah cun zumhnak ah ṭha te Pathian bia ai fiang ve lomi Khrihfa unau cheukhat kha cu cawnpiaknak cu an hong chimh hna tikah micheu thinlung kha a tuaitam hna ti. Paul le Barnabas nih khan a ti. Paul le Barnabas nih khan cu kong cu fak pin an al hna. Cucaah Paul le Barnabas le Antiok khuami cheukhat kha Jerusalem khua ah hung kal hna sehlaw hi kongah lamkaltu pawl le upa hna kha hung tong hna seh tiah bia an khiah. Kha cu ti a si ahcun an ti. Micheu nih kannih Judah mi cu Abraham chan in cuarpar tan i Moses nawlbia zulh kha Pathian lungtonnak ah ai cawnpiakmi kan rak si bantukin atu Antiok ah zeidah um cang? Micheu nih Khrihfa si hnu ah cu cuarpar tannak phung le Moses nawlbia phung si loin Thlarau nih a kan pekmi phung Khrihfabu ah Khrihfa phung tein Khrihfabu phung tein kan kal awk a si ko tiah a ruatmi kha an um tikah cu Khrihfa chungah cun zeidah um cang tiah cun ruahnak pahnih a cheu cang. Le cu tikah cun Antioch khua nih zei an ti cang ti a cu ti si ahcun an ti. Jerusalem zongah hin lamkaltu tampi an um caah hika lawng i kan i el lengmang i kan buai lengmang mi nak hin cun Jerusalem bak ah hin Paul siseh Silas siseh sorry Paul siseh Barnabas siseh kan zu kan hruaitu cheukhat si hna seh Jerusalem bak ah va kal in hi kong hi lamkaltu dang he hna zong ṭha tein vai ceih hna seh law zulh ding maw a si zulh lo ding tuah ding maw a si tuah lo ding timi hi Khrihfa nih phungphai ṭha tein kan naih khawh nakhnga Jerusalem ah va kal hna seh law tiah biachahnak te an nei i Jerusalem ah an vai ceih cang lai. Cang thumnak. Khrihfabu nih khan an hei thlah hna i Fornisia le Samaria an hei tan pah ah khan zeitluk in dah Jentail mi hna nih Pathian lei ah an i mer tinak kong kha an chimh hna. Cu thawng nih cun unau vialte kha a lawmhter ngaingai hna ti. Cucaah Khrihfabu nih khan an hei thlah hna tikah Phoenicia ah siseh, Samaria lei ah siseh, an hei tan pah tikah cuarpar tan lomi Moses nawlbia a zul lomi hna nih Khrihfa phung cawnpiaknak ah an i mer i zeitluk in dah an i pumpek i cuarpar tan lo tein Sinai Tlang Moses nawlbia zulh thawng in si lo tein zumhnak thawng tein zeitluk in dah Pathian lei ah an i mer i Thiang Thlarau an co tinak kong kha an chimh tikah thazaang tampi an ngah ee a ti. Mah cucu ka van chim duhmi le kan hngalh dingmi cu cu ca Paul le Barnabas nih hin zeidah an i fian tuk tiah cun dal hranak zongah khan Peter nih Kornelias te chungkhar nih cuarpar tan loin zumhnak thawngin Thiang Thlarau an co ti kha a fiang ve cang. Cu kong cu van chim ṭhan te lai i cu tikah Paul le Barnabas nih an i fian bakmi cu Pathian nih Abraham sinah biakam hmelchunhnak a rak pekmi cuarpar tan le Moses sinah Sabbath a rak pekmi kum 400 sal an tannak chungin dinh ni hmu loin kum 400 rian an rak sal rian an rak ṭuannak chungin Pathian nih anmah ram te anmah rian te ṭuan in dinhnak an neihmi sunlawi zia hngalhnak dingah niruk chung rian nan ṭuan lai i ni sarihnak ah nan i din lai tiah Pathian nih phung a rak pekmi hna te kha Israel mi hna hmelchunhnak a simi kha Jentail mi hna nih an cah a herh lo. Pathian nih Pathian fa kan si hmelchunhnak hi cuarpar tan le Sabbath zulh ah si loin Pathian zumhnak thawngin Thiang Thlarau in hmelchunhnak kan co ti kha cu Thiang Thlarau cu chunglei ah Pathian fa kan si zungzal hmelchunhnak a si i cu Thlarau a comi paoh cu thinlung cuarpar tan chunglei in cuarpar tan kan si ti kha Paul le Barnabas nih Silas ka ti lengmang cu mah cu bak cun Pathian nih chunglei hmelchunhnak cu Thiang Thlarau a si ti kha thih ngamh in an chim i an ṭanhmi cu a si. Canglinak Jerusalem khua an va phak tikah Khrihfabu le lamkaltu hna le upa hna nih khan an rak conglawmh hna i anmah thawngin Pathian nih a tuahmi vialte kha an chimh hna kha. Jerusalem khua an va phak tikah khan ti Jentail mi hna Khrihfa mi hna nih Moses nawlbia an zul lai maw cuarpar an tan la maw tan lo ti an ceih hlan ah khan Paul le Barnabas zong nih zeidah an chimh? Lampi ah siseh an khualtlawnnak ah siseh Jentail mi hna nih Thiang Thlarau an co ve Pathian nung a bia ve lomi hna nih Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha an chimmi an cohlan i Pathian lei ah an i mer i Khrihfa an karh cuahmahnak Pathian nih thlaw a chuahnak kong kha an chim tikah an lungai lawm ngaingai te. Sihmanhsehlaw zumtu hna lakah khan kha hi te hi biapi ngai. Sihmanhsehlaw zumtu hna lakah khan a ti. Sihmanhsehlaw zei kha Khrihfa hna lakah khan Moses nawlbia cuarpar tan le Sabbath zulh le Moses nawlbia zulh bak kha mi hleice sinak Pathian thleidannak hihi cu tuah lo ahcun chiat ti tluk bak i a ruatmi Khrihfabu lakah an rak um ve i mah cucu aho pawl dah an si tiah cun Farasi an si. Kha Khrihfa hna lakah khan ti Farasi bu chung i a simi an rak um i cu hna nih cun an i thawh i kha Farasi mi hna nih an uar cemmi cu Sabbath cuarpar tan Moses nawlbia mah cu bu cun khamhnak thawngṭha kha an van theih ve i Khrihfa an i ṭhial hnu zongah kum sau tuk an rak i cawnpiak cang i an zulh cangmi kha an thlau kho ti lo. Hitin seh ka van chim. Hika ah Kawlram ah kum 40 kum 50 beptit hruai ning te a kal cangmi nih khan USA ah Norway ah a va kal tik zongah Khrihfabu tampi an i fonh zongah a va si lo zongah Malaysia maw Singapore ah maw Khrihfabu si loin fellowship in an i hruai zongah upa a si ahcun za ah 70 cu Baptist kan si lo fellowship kan si an ti len ko zongah hika i a rak i cawnpiak ning an rak i hruai cang ning kha za ah 70 lak ko lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Farasi mi hna lakah khan micheu kha Khrihfa an hung si ve. Sihmanhsehlaw cu Farasi chung a simi hna nih khan cun zeidah an uar bik tiah cun Moses nawlbia le phung kha an uar tuk caah Farasi bu chung i a simi an rak um i cu hna nih cun ti an i thawh i kha annih cu cuarpar nan i tan lai i Moses nawlbia kha nan zulh lai tiah ti awk an si tiah an ti kha. Zeidah an, an zeidah an i tlaih peng? Cawnpiaknak hlun zeidah an i tlaih peng? Phung hlun. Zei phung hlun? Pathian nih Israel mi kha zei in dah a rak hmelchunh hna tiah cun Abraham san ah cuarpar tannak in. Cucaah Abraham kha zeiti? Bia kan kamh i bia kan kamhmi vialte hi tlamtling tein kan pek dih lai ti hmelchunhnak ah na tefa kha nikhat an i riatnak ah pa paohpaoh an cuarpar na tan hna lai i cucu nangmah le a nungmi Pathian keimah Jehovah Pathian bia kan i kamnak hmelchunhnak fehtertu hmelchunhnak a si lai caah zei a ti rih? Nangmah Pathian, nangmah an chawntu Jehovah Pathian a ka bia duhmi paoh nih cun na sal an si ah, ramdang mi an si ah, cuarpar cu na tanter ve hna lai ti caah Abraham nih Zentail sal a neih a si zongah cuarpar a tanter ve lai i cucu Pathian nih Abraham sin i bia a kamhmi kha a co ve nak hnga ding caah hmelchunhnak caah Zentail mi zong a tanter hna. Ka van lan rih lai. Cuticun Isak chan ah Jakob chan zongah zei a ti hna tiah cun cucaah ramdang sal nan cawkmi siseh, nan zuatmi si hna seh, nan innchung na chuakmi sal si hna seh, nanmah nih nan neihmi sal si hna seh, cuarpar nan tan hna lai i tiah a ti hna i Jakob zong kha an va veih lio ah a fanu Dinah kha an rak tlaihhrem. Cu tikah an siangpahrang pa fapa nih tlaihhrem tikah an siangpahrang pa nih Jakob cu a hung nawl i kha zeizong siseh law nan cungah thil sual lian nganpi kan tuah caah nanmah he i rem lo ka duh lo tiah remnak a hung len hna lio ah khan Jakob nih timi cu kan i rem kho lai lo. Kannih cu Pathian nung a biami kan si i nanmah bantuk kan si lo i cu kan Pathian biak ning zong cu ai phun dang i kan Pathian kha nan bia kho nan bia kho ve lai maw ei? Thawinak kan pekmi zulhphung nan zul kho lai maw ei? An ti le nanmah he kan i remnak ding ahcun kan zulh ko lai an ti tikah cu ti a si ahcun Jakob nih zeiti pa paohpaoh nih nan cuarpar nan i tan lai ti a ti i cuti nan i tan ve ahcun Jehovah Pathian a biatu miphun kan si hmelchunhnak cu cu cuarpar tan cu a si tiah a ti hna tikah kan i tan ko lai tiah an i tan i an cawl khawh lo lio ah Jakob fale hna nih an thah dih hna ti kan hmuh. Le cucu phung hlun cawnpiak ning cu si. Cucaah Jentail miphun dang mi hna zong nih Jehovah Pathian kha an biak ding ahcun Jehovah a nungmi Pathian kan bia ve ko, Moses nawlbia kan zul ve ko lai ti hmelchunhnak ah lenglei cuarpar an i tan tawn. Cucu phungthar Jesuh Khrih nih a thlen hnu zongah Farasi mi cheukhat nih khan an chiah peng i hihi zul hna seh ti an duh caah Paul te hna nih khamnak thawngṭha an chim i Judah um ti lo, Jentail um ti lo, lenglei hmelchunhnak um ti lo, Sabbath le bat lo um lo. Sabbath te hna, cuarpar tan te hna, kha vialte hna kha cu a ra lai dingmi rak hmuhsaknak a thlam lawng an si. A tak cu Jesuh ah a si tiah Paul le Barnabas te hna nih thawngṭha biatak an chim lio ah Farasi chungmi cheukhat nih khan lenglei cuarpar bak zantermi zong talter i Moses nawlbia kha nan zulh lai tiah ti awk an si tiah an ti. Annih nih a biapi taktak an chiahmi cu lenglei cuarpar tan le Moses nawlbia zulh kha si. Caang ruknak. Hi bia ruahṭi awkah hin lamkaltu hna le upa hna kha an i pum. Saupi an i ceih hnuah Peter a dir i kha a biapi taktak hi. Hi bia ruahṭi awkah hin ti lamkaltu hna le upa hna kha an i pum. Jerusalem bak ah saupi an i ceih hnu ah a ti cu. Asiahcun saupi an i ceih hnu ah ti cu zei? Lamkaltu vialte hna le upa vialte hna kha Jerusalem bak ah an i pum i zeidah an ceih, zei bia ceih ding ah tiah cun asiahcun Jentail a hong piangtharmi tu le holh cun Jentail a hong piangtharmi Khrihfabu ah a hong lutmi Khrihfabu member dihlak nih hin cuarpar cu kan tanter hna in Moses nawlbia cu kan zulhter hna lai maw tiah saupi an i ceih i phun a ṭanh tukmi hna Judah phun le phungphai a ṭanh tukmi hna le Farasi lei lamṭang paoh nih khan a tuahter bak ding an si. Cucaah hmelchunhnak he biapi tuk. An cuarpar bak tanter i Moses phung kha zulhter ding an si tiah cheukhat nih an ti. Sihmanhsehlaw thawngṭha biatak a hngalmi Peter te hna nih zei ruangah dah cu cuarpar tan le Sabbath zulh cu kan fial hna lai? Khual kan tlawnnak le thawngṭha kan chimnak zongah Pathian nih an cuarpar an i tan lo bu, Moses nawlbia an zulh lo bu, Sabbath an zulh lo bu in Pathian nih thluachuahnak a pek hna i Thiang Thlarau kha a pek hna i zumtu ṭha an i chuah ko. Cucaah lenglei cuarpar tan le Sabbath zulhter kha a herh lo tiah ralṭha taktak in an el. Cu lio ahcun an hruaitu bik a simi Peter a dir lai. Hi bia ruahṭi awkah hin lamkaltu hna le upa hna kha an i pum. Saupi an ceih hnu ah a ti cu. Peter a dir i, ka u le ka nau hna, nannih nih nan hngalh bantukin a ti. Nannih nih nan hngalh bantukin kha saupi an i el i sungphet an tuah kho lo. Hika le cheu nih i tan hrimhrim na seh, zul hrimhrim na seh. Hika le Paul te hna nih a cu Moses nawlbia tham cu a hlan ah nanmah nan ka zul deuh. Cu nih cun zeihmanh a chuahpi lo. Thiang Thlarau hi a si ko tiah an i el tuk hnuah Peter nih a hung dir i ka u le ka nau hna ti nannih nih nan hngalh bantukin Jentail mi hna nih thawngṭha kha an theih i an zumh khawh ve nakhnga an sin i cu thawngṭha cu va chim awkah hlan deuh ah khan Pathian nih keimah cu nanmah lakin a rak ka thim kha. Te si lai hi lamkaltu dal hra i Kornelias te chungkhar i a va kalnak kong kha Peter nih chim cangmi si. Cucaah Peter zong cu i dungdang i cungcang in a rak um ve i dirhmun nei lo na um tikah Pathian nih thleidan a nei ti lo ti hngalhnak dingah Kornelias te inn bak zong ah va kal ko. Cu ahcun Kornelias te chungkhar zong nih cuarpar tan lo bak in Thiang Thlarau an co ko. Sihmanhsehlaw Judah phung a ṭanhtu kha an tam tuk ve tikah Jeim hna i tel tikah Jeim nih a van thlahmi lamkaltu hna kha Peter nih a hmuh hna tikah a ṭih ve hna tikah ai phetchem ṭhan. Cucu Peter nih a duh lo caah Antiok khua ah khan hmaitonh te bakin Peter ka rak mawhchiat e a timi kha si. Sihmanhsehlaw atu cu khati thunawk a ṭha ti lo i ceih bak a hauh cang tikah buainak bak a hong chuah cang tikah Peter zong nih minung bia Judah phung a ṭanh tukmi le Judah nawlbia kha pakhat ah a chia pengmi hna mithmai kha zoh ti loin minung mithmai nakin Pathian mithmai a zoh deuh caah Jentail mi le Moses nawlbia Khrihfa phung le Moses phung hi pehtlaihnak a nei lo ti kha ralṭha taktak in an hruaitu cem Peter nih chim ve cang lai hi. Mah cu dirpi ngam ding cun dawh Pathian nih a hleice tein Peter zong cu a rak thim ve caah Korneliat te inn ah vision hmuhter in a rak kalternak kha si cu. Cu thawngṭha cu va chim awkah hlan deuhpi ah khan Pathian nih keimah cu nanmah lakin a rak ka thim. Cun minung lungthin a hngaltu Pathian nih te Jentail mi a cohlan hnanak cu kanmah a rak kan pekmi bantuk tein Thiang Thlarau a pek ve hnanak ah hin a lang ti. Kha Paul le Barnabas nih an chim bantukin Jentail mi hna zong hi Pathian nih thawngṭha an zumh ahcun Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak khamnak thawngṭha an cohlan i an zumh ahcun nangmah le keimah Judah mi kha Pathian nih a kan cohlan i lenglei hmelchunhnak si ti loin chunglei hmelchunhnak Thiang Thlarau an kan pek bantuk te hin a ti. Kornelia ten ka rak kal lio zongah thawngṭha cu an zumh caah Pathian nih lenglei cuarpar tannak si loin nangmah le keimah kan cohlan tluk te hin a cohlan ve hna ti langhternak ah Thiang Thlarau kha a pek ve hna. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah lenglei cuarpar i tan i Sabbath phung zulh si loin Jentail mi hna le Khrihfa mi hna nih cun chunglei cuarpar tan hmelchunhnak Thiang Thlarau co hnu ah cu Thiang Thlarau nih a kan fial ningin cu Thiang Thlarau phung zulh cu Khrihfa i hruai ning ding a si. Pathian min thang si ko seh. Cucu ralṭha takin Peter nih chim cang kha. Caang kuanak Kannih le annih karlak ah zeihmanh thleidannak a tuah lo. Annih nih an zumh caah an lungthin kha a thianter ve ko hna. Cucaah zeicahdah kan pupa nih si hna seh, kannih nih si usih, kan phorh khawh lomi thilrit cu an liang cung i chawt nan timhnak thawng hin Pathian cu hneksak dal nan duh ti bak ko cang hi. Peter zong ral ṭha tuk cang. Peter nih zaite ka u le ka nau hna ṭha tein ruat u ti. Ziah kan chimmi thawngṭha cu luatnak thawngṭha si lo maw ti? Zei in luatnak, sual man thihnak in luatnak, zei in luatnak, Sinai tlang cung nawlbia in luatnak, zei in luatnak, tawng hlah, tham hlah, mah cu ei hlah, mah cu ding hlah timi chung in luatnak, sual man thihnak Moses nawlbia chung in luatnak thawngṭha cu kan aupi mi si lo maw a ti. Zia cu Moses nawlbia cu arpar tan le tuah le tuah lo, ei le ei lo vialte le Sabbath cu nan chim ti. Hi Sinai tlang cung i pekmi nawlbia cu i chingchiah hmanh. Zei a ti cang? Peter hmanh nih kan pupa hna nih siseh, kanmah nih siseh, zulh kan rak timh i kan zulh khawh lo ve, phurrit a rak simi, phurh khawh lomi hngawngkol, phurh khawh lomi thilrit, phurh khawh lomi seihnam cu cu phurh khawh lomi nawlbia chung cun Pathian Jesuh nih kan luatter ti. Hallelujah! Cu luatnak thawngṭha a chimmi nih cun maw kan pu kan pa hna nih siseh, kanmah hmanh nih siseh, kan phurh khawh lomi thilrit cu maw hi Jentail mi hna zumhnak in Thiang Thlarau a comi hna cu maw kanmah hmanh nih kan phurh khawh lomi phurrit cu phurhter nan timh i cuti nan hnek hna nak cun maw Pathian cu hniksak nan duh a ti he. Cucu Jesuh nih zei a ti? Farasi mi depde hna, midang cu he tiah nawlbia kha nan cawnpiak hna le an phurh khawh lo tiangin an liang cungah nan khit hnawh hna le nanmah nih cun nan kut nan kut dong te hmanh in tawngh nan duh lo a timi kha cu. Cucaah Peter nih zeiti kan pupa zong nih an phur kho lo, kanmah zong nih kan phur kho lo le cu kan phur khawh lo me Sinai tlang na na thianhlim lo ahcun na thi lai, mah cu na ei ahcun na thi lai, Sabbath na zulh lo ahcun lung in cheh na si lai timi vialte chung cun pei Pathian nih cun a kan luatter le cu luatnak hmelchunhnak ah Thiang Thlarau cu a kan pek cu ti. Hallelujah! Zia cu thlarau kan co cang hnu ahcun annih zong nih an co cang hnu ahcun khika lei ahcun kirter ṭhan in an phurh khawh lo kan phurh khawh cio lomi nawlbia cu phurhter nan duh hna ti bak ko hi. Pathian hniksak hlah u ti. Caang hra ah ka nolh lai. Cucaah zeicahdah kan pupa nih si hna seh, kannih nih si usih, kan phurh khawh lomi thilrit cu an liang cung i chawnh nan timhnak thawng hin Pathian cu hniksak del nan duh. Asilo, kannih zong kha kan zumh i pei Bawipa Jesuh vel thawng cun khamhnak kan hmuh kha. Annih zong cu cu bantuk te cun pei an si ve ko cu tiah a ti. Barnabas le Paul nih Pathian nih Jentail mi hna lakah a hman hna i anmah thawngin khuaruahharnak a tuahmi vialte kha an chim tikah annih cu an ningpi in dai tein an um kha. Hi dawh Pathian tinhmi fimnak thlarau ka chim cangmi kha si cu. Fimnak thlarau, ṭhawnnak thlarau, thil ti khawhnak thlarau nih cun hi buainak hi a chuak te lai ti zong Pathian nih a hngalh caah cuarpar ai tan lomi hna sin bakah cuarpar tan lo bu tein Paul le Barnabas te hna nih thawngṭha an chim i minung tam tuk zumtu an i thleng i Thiang Thlarau ṭhawnnak an co hmasanak kha si. Cu vialte cu Paul le Barnabas nih u le nau hna cuarpar tan si lo ve, Sabbath an i dinh ruangah si lo ve, hi thawngṭha kan va chim i an va zum i aw Thiang Thlarau kha an co ve, mizeng hna an kal i cu vialte mizaw nih an damnak kong kha an chim tikah Farasi lei in Khrihfa a hung lutmi hna nih zei hmelchunhnak ṭhawnnak hmanh an neih lo lioah ṭhawnnak bakin Bawipa nih a hmanmi Paul le Barnabas te hna nih an van chim taktak tikah cun an ning piin dai tein an um ee. Bia an chim dih tikah khan Jeim nih khan ai thawh i a ti. U le nau hna, ka bia hi ngai tuah u. Simon nih zeitluk in dah Pathian nih Jentail mi kha an zawn a ruah hna ti cu a kan chimh cang i cu a langhnak cu anmah lak in amah min putu dingah mi a thimmi hna hi an si. Profet nih an rak chimmi bia cu hi bia he hin ai kheng ngaingai. Cathiang chungah zeitindah a um tiah hi hmun ah hin ka rak kir ṭhan lai i David inn a tlumi kha ka tun ṭhan lai. A rawhnak kha ka remh lai i ka sak ṭhan lai. Cucaah miphun dang vialte ka mi si awk ca i ka auhmi Jentail mi vialte hna nih khan Bawipa cu an kawl, Bawipa cu an ka kawl lai. Cuticun Bawipa hlanliopi in thil a rak chimtu nih cun a ti kha. Cucaah James zong nih khan ai fiang ve cang i, Aw ziah a rak si tak hi te. Kannih nih Judah Jentail kan rak i thleidan i cuarpar tan e Sabbath e kan rak timi hi ziah mah hi Judah mi ca si ṭung. Ziah Cathiang hrimhrim nih pei a tlurilmi David inn kha ka sak ṭhan lai ka remh ṭhan lai i Jentail mi hna cuarpar tan lomi hna zong nih Bawipa kha an ka kawl lai an ka hmuh lai ti a ti i Jentail mi hna khamh an si lainak le Thiang Thlarau pek an si lainak zong hi Cathiang nih a rak chim chung ko ṭung tiah James zong nih Thiang Thlarau hngalhnak an chim ve cang. Cuticun Bawipa hlanliopi in thil a rak chimtu nih cun a ti, hleikuanak. Cucaah kei ka ruahnak ah cun Pathian lei ah a hung i mermi Jentail mi hna hi harnak kan pek hna awk a si lo kha ti bak ko cang. Jentail mi hna an pupa chan in Sabbath le bat lo zong a nei ve lomi, cuarpar tan zong a nei ve lomi, Pathian biakam le kam lo Abraham e, David e Messiah e zong a thei lomi nih velngeihnak in Jesuh Khrih cu thawngṭha an van pom i an cohlan tikah Pathian nih a dawt hna i a khamh hna i Thiang Thlarau a pek i khamh an si ve ko caah Jentail mi hna he Judah phung a simi Moses nawlbia kha cuarpar i tan u, Sabbath ah zawl u, cucu tawng u, tawng hlah u ti kha kan ti hna nak hin harnak kan pek hna awk a si lo. Pathian mi thang si ko seh. Nihin ni ah kan pulpit cungin velngeihnak thawngṭha i cawnpiak lo ven. Israel mi hna sinah Pathian i pekmi tuah ding, tuah lo ding, pek ding, pek lo ding vialte lawng i cawnpiak in Sinai tlang nawlbia in a luat lomi kan tam tuk hi a poi taktak mi si. Pastor le evangelist cheukhat zong velngeihnak thawngṭha kha i chimh hmasa loin cuti no ma cun hell na tla lai, cuti no ma cun van na kai lai tiin kanmah man nih kan zulh khawh lomi tiang hmanh midang a cawnpiak i kan pulpit ah thawngṭha chim loin tuah ding tuah lo ding phung lo te a aupi mi kan tam tuk mi hi a poi taktak mi cu si. Mah hmanh fel khawh ṭung loin na fel lo ahcun ti lengmang hi zeitin hawi hmai na kan khah ka ti. Peknak kong chim a thiam cem hi a pe cemmi kan si hlei lo. Si lo cu. A rummi paoh nih pek zong si lo. Sangkulnak. Cunak in kan tuah awk deuh a si tiah ka ruahmi cu ti. Ca kan kuat hna lai i siasal sinah pek chanh ciami sa cu thurhnawmh cangmi sa a si caah ei nan i sum lai. Nu le pa sualnak khan nan i sum lai. Hngawng dih sa nan ei sa ei nan i sum lai. Zei thi hmanh ei nan i sum lai tiah kan ti hna lai. Zeitintiah Moses nawlbia kha Sabbath ni fate pumhnak inn kip ah caan saupi rel lengmang a si ko cang i khua kip ah a bia kha chim a si ko cang tiah a ti. Cucaah zei a ti? Kannih nih cuarpar nan i tan lai i Moses nawlbia nan zulh ve lai tiah Jentail mi hna an phung a si ve lomi kha ana in nan zulh ve lai tinak in anmah kha harnak pek ah a ṭha lo tiah James zong nih a ti cang, Peter zong nih a ti, Paul zong nih a ti, Barnabas zong nih a ti. Cucaah Zumtu nan si lenglei hmelchunhnak cu cuarpar tan ah si ve ti loin Jentail mi hna nih zeidah an tuah tawn? Pathian nung an rak biak hlan ah khuachia an rak biak lio ah raithawinak sa biakṭheng chungah an rak chiah i cucu an ei tawn. Cucu nan ei ti lai lo. Khaka Khrihfa nan rak si hlan ah khuachia thawinak ca biakṭheng chungah thurhnawmh cangmi sa khan an rak ei tawn. Atu cu Pathian mithiang nan si cang i chunglei in thleidan mi thiang thlarau nan co cang caah nan ei ti lai lo tiah an ti na lai ti. Pahnihnak, hngawng dih sa. Cu raithawinak ah an rak pekmi hngawng dih sa cu zei dah si? Cu raithawinak ah an rak pekmi cu sa kha meithal zong in kap loin, hreitlung zong in cek loin, a hngawng pakin hrin thilak in an rak dih i cu hnu ah a thi kha an thlor i cucu a thi kha an ei i a sa kha an ei i Pathian sinah thla an rak cam tawn tikah cucu Jentail mi milem bia mi hna nih Pathian nung nan rak biak hlan ah Khrihfa nan rak si hlan ah thawngṭha nan rak theih hlan ah nan rak tuahmi kha a si i cucu nan tuah ti lai lo tiah kan thlauh hna lai i Cu hngawng nan dihmi thisen zong cu nan ei lai lo tiah kan thlauh hna lai i cucu a za ko. Zeicahtiah Sabbath ni fatin te cun pei cu Moses nawlbia cu rel piak lengmang cu an si ko cu ti. 22nak Jentail Khrihfabu sin cakuat kha Judah kan si le Jentail kan si man dawh nihin ni tiang fiang tein ai hliah lomi kan tam tuk cu. 22nak Cun lamkaltu hna le upa hna nih khan Khrihfabu an dihlak he an bu chung in mi an i thim i Paul le Barnabas sinah Antiok khua i thlah kha an hna tla. Barnabas ti zongah timi Judas le Silas kha an thim hna. Annih cu an pahnih in unau pawl hna nih khan an upat ngaingaimi an si. A tanglei ca hi an kut chungah an kuat hna. Kannih lamkaltu hna le upa hna, nan unau hna nih Antiok, Siria le Cilicia i a ummi unau vialte, chuahkehnak lei in Jentail mi a simi nan kut kan in tlaih hna. Kannih kan bu chungin mi a cheukhat nih nan sinah an ra i an chimmi nih nan lung an tuai hna i na an hnawh hna ti kha kan theih. Sihmanhsehlaw hi hna hi hi bantuk in va tuah u tiah kannih nih kan ti hna lo. Meeting sung phiatchiat te bakin Jerusalem bakah Peter te hna, James te hna, Paul te hna, Barnabas te hna le hruaitu vialte nih meeting sung phiatchiat bakin Jerusalem ah hihi Khrihfa zulh ding zulh lo ding phung ti an chimmi kha an ṭihzah ngaimi hna sin ca an kuat hna i mi cheu nih an ti. Judah mi Khrihfa simin nan sinah ra in kha nan cuarpar nan i tan lo ahcun Sabbath nan zul lo i Moses nawlbia nan zulh lo ahcun van nan kai lai lo tiah an in chimh hna i an in tuaitam hna ti kan theih an ti. Mah cucu Khrihfabu nih hitin tuah sih tuah hlah sih tiah lungtlinnak en official in kan chimmi si lo. Anmah nih pumpak in an in cawnpiakmi hna a si tiah fiang te bak an chim cang hi. Kannih kan bu chung in mi a cheukhat nih nan sinah an ra i an chimmi nih nan lung an tuai hna i hna an hnawh hna ti kha kan theih. Sihmanhsehlaw hi hna hi hi bantuk in va tuah u tiah kannih nih kan ti hna lo. Cucaah kannih cu kan i pum i nan sin i thlah ding lamkaltu hna thim awkah khan kan hna a tla. Annih cu kan dawtmi kan unau hna Barnabas le Paul, kan Bawipa Jesuh Khrih rian ca i thih ngamh in a cawlmi hna sinah hin an ra lai, nan sinah an ra lai. Cucaah ca in kan in kuatmi hna an pum in nannih sinah a hung chimtu dingah Judas le Silas hi nan sinah kan rak thlah hna. Hi a herhmi nawlbia hlei hin a dang zeihmanh nan cungah khinh lo ding kha Thiang Thlarau le kannih kan hnatlaknak a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah zeiti atu i nan sin i kan chimmi hi cuarpar tan a herh lo Zentail mi nih Sabbath mat lo a um lo Zentail mi nih cucu kanmah lamkaltu lawng si lo lamkaltu vialte le thlacam buin kan i ceih hnu ah lamkaltu vialte le Thiang Thlarau hnatlaknak cu si. Pathian min thang si ko seh. Cucu Khrihfabu phung kan timi si Moses phung le Zentail mi ai pehtlai lo ve ka ti lengmang mi si. Siasal pekchanhmi rawl kha ei, ei i sum u. Thi ei kha i sum u. Hngawng dih sa ei kha i sum u. Cun nu le pa sualnak tuah kha i sum u. Hi thil nan tuah hi nan i sum ahcun nan ca a ṭha lai. Dam tein tiah an ti. Cu bak cu si ko. Khrihfa nan rak si hlan i thawinak nan rak tuah tawnmi sa hngawng bak in nan rak di nan thah i a thi nan rak eimi cu puai nan rak tuah i nupa sualnak nan rak tuah tawnmi puai chungah kan Christmas man i puai ah kan tuah cang le nungak tlangval nih sual tuah nih an ruah cang hi. Cucu nan tuah lo ding a si. Hi vial hi kan hnatlakmi a si tiah kanmah lawng si lo Thiang Thlarau bang nih kan hnatlakpimi a si tiah caan kuat hna e. Sawmthumnak. Lamkaltu hna cu an thlah hna i Antiok khua ah cun an va kal. Khika ah zumtu vialte hna an pumh hna i ca kha an pek hna. Ca kha an rel tikah thazaang peknak bia nih khan an lung a lawmhter ngaingai hna. Profet a simi Judas le Silas nih khan unau pawl cu saupi bia an chimh hna i ralṭhatnak le thazaang an pek hna. Cuka cun sau nawn an um hnuah daihnak in unau pawl nih cun an kalter ṭhan hna i a thlahtu hna sinah khan an kir ṭhan. Asinain Silas cu khika um ding khan a khiak. Paul le Barnabas cu Antiok ah khan sau nawn an caam. A dang mi tampi hna he Bawipa bia kha an cawnpiak hna i an chimh hna. 36nak Paul le Silas an i ṭhennak kong te hi zei ruangah tiah cun John Mark kong ah a si. Le cu zong cu a ṭhami ṭhennak a si. Le kan ram Laimi hi kan i ṭhen tuk i Khrihfabu zong hi kan i ṭhen tuk i hihi a ṭha lei ṭhennak chuak seh ti cu duh um ngai nain asinain Khrihfa upa ṭuan duh a pastor ṭuan duh a peng le tlang zeimaw sersiam duh men ah kan i ṭhen tukmi hi cu a ṭhami ṭhennak si nih a dawh lo ngai. USA Khrihfabu ṭhennak a tam tuk tikah khan CBC GSA hlun a simi Siathla Or Bawi Hrin nih khan a chimmi te cu. Zei ruah dah hi tluk in USA nih na ṭhen hnga te kan ti le kan si khawh tawk tein kan ruah kan ruah i research kan tuah tikah hin Laimi USA chat kan i ṭhen tukmi hi cu 70% hi cu Khrihfa upa ṭuan duh ve mi nih an ṭhenmi si tiah kan ruah te. 20% hi peng le tlang ruangah te kan ruah i 10% hi mi cheu nih pastor ṭuan duh ve ruangah a si tiah kan hmuh a ti. A zeiti kan vai ṭhen mana kan i ṭhen na nih Pathian sunparnak langhter seh ti cu kan vai ṭhen ko cang hnu ahcun kan thlacamnak ah cang seh law. Zei ruang dah Paul le Silas rak i ṭhen ve? Rel lai 36 nak. Paul le Barnabas an i ṭhen. Cu hnu caan tlawmpal ah khin Paul nih Barnabas cu a thawh i, Va kal ṭhan u sih law Bawipa kong kan chimnak khua paoh ah khan kan unau hna kha va tlawng ṭhan hna u sih law zeitindah an um ti kha va zoh hna u sih, tiah a ti. Paul nih Barnabas Zeizong siseh law a hlan i kan rak i thawk kai nangmah le keimah kan rak i zul i Jentail ram ah thawngṭha kan va chim i Khrihfabu tampi a dirmi kha va tlawng ṭhan usih law thazaang va pe usih law zeidah an law tiah va kal ṭhan si tiah a ti. Barnabas nih khan John Mark kha i kalpi ṭhan a duh. A voikhat ah an rak kal lio ah khan John Mark an rak i kalpi. Lam can ceu ah John Mark nih a kirpi hna caah Barnabas nih kalpi ṭhan a duh i sihmanhsehlaw an khualtlawnnak a dongh tiang a rak zulh lo i Pamphylia in a rak kirtak hna caah khan Paul nih i kalpi awk cu a ṭha ti a ruat lo ti. Paul nih a duh lo. I thawh ve a donghnak tiang hmanh phan lo i a kirmi lam can co i a kirmi kha kha bantuk khan buai thlak zei rian ngaingai zong dong tiang fel awk an ṭha lo ti si lai cu. A duh ti lo. Cu kong ah cun John Mark hruai ding le hruai lo ding ah khan zeiti fakpi in an i al i pakhat le pakhat an i ṭhen ti. An duh ning ai khat ti lo. Mi cheu nih thawng ra chimtu cio cio nan duh ning ai khat lo nan chim ning khat azi ai khah lai a phung si lo. Paul le Silas an ruah ning ai khah lo mi hi cuarpar tan le tan lo kong ah si lo. Khamhnak kong cawnpiaknak ah si lo, ṭuan ning ah si. John Mark hruai le hruai lo ah. Cu zong cu Pathian nih Barnabas zong nih thawngṭha a chim khawh, Paul zong nih a chim khawh, an pahnih an i zulhnak cun an i ṭhennak thawng zong hin hmun kip ah thawngṭha a karh deuh lai ti a hngaltu hi kan Pathian si. Mah cu bak cun i ṭhennak tiang chuahpi ko ti. Barnabas nih Marka kha ai lak i Cyprus tikulh lei ah lawng in an kal. Cun Paul nih Silas kha ai thim i unau pawl nih khan Bawipa velngeihnak chungah an sanh hna hnuah an kal. Syria le Cilicia ram kha an ṭol hna i Khrihfabu kha thazaang an fehter hna. Cucaah Paul le Silas kha tluang tein i ṭhen i ba, sorry Paul le Barnabas Barnabas nih Maka a hruai ve i Paul nih Silas ai hruai ve i lungtling tein thla an cam hna hnu ah an i ṭhen i khatlei zong nih thawngṭha an chim Pathian sunparnak an langhter khatlei zong nih thawngṭha an chim Pathian sunparnak an langhter an ṭuan ning duh ning i khat hlah hmanh sehlaw an mi hruai duhmi zong i khat hlah hmanh sehlaw an i tinhmi kha thawngṭha karhter seh. Cucaah Khrihfabu nih a zulh dingmi phung cu thlarau phung si Moses phung si lo. Cucaah zei bantuk i kan vai ṭhen lengluang ko zongah kan i tinh bik dingmi cu Jesuh nih a kan fialmi thawngṭha karhter rian hi si hram seh. Bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Vawlei ser hlan in a thisen in sual ngaihthiamnak biakamnak ser dingah a rak tinh ciami cu vailam cungah thlam a tlin khawh nakhnga neihchun fapa uilam na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak nunnak tiang liam in a kan khamh kan tlanh ṭhan tu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le fapa Jesuh Khrih a khamh kan si cang a kan hngalhter i kan chungah a kan hmelchunh i Khrihfabu nun a kan cawnpiak a kan hruai tawntu Thiang Thlarau umpi lam hruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.